Naimbag nga aldaw yo gagayam din yung kapsat iti iti agundaway kayat pwede kumablaaw iti nabarak and nasalunat kadi iti panagbiag tumong galmay sa kada tayo kas panangaywan anang salsalaknib kada tayo ni Apo Dios iti tunggal tinaldaw iti iti agundaway kakapsat ato iti media ministry dandanon kada kayo dito kapsat yu iti Apo ni Pastor Jaymar Abbang iti Northeastern Cagayan District iti Northeast Luzon Mission iti mission tayo iti lipaar na iti amyanan kakapsat nga dadauluan iti ito tayo presidente ni Pastor Payoyo iti dayto nga gundaway iti ko kakapsat iti magitungtong kada kayo iti sumagmamano nga kanito pweden kadag iti ad-adal iti Biblia wano iti dayto nga gundaway agadal tayo kabsat iti Biblia ket iti tema tayo kabsat iti dayto panagadal tayo iti Biblia kuno na ti agnanayon a kinapudno nga mangted namnama kararag tayo kabsat bendito ken managat ni Dios dawatan mi iti panagdam kada kami iti panangirugimi a panagadal kada iti saso siga kadi Apo iti mang bendisyon kada iti Apo nga adal mi kahit sapay kadi dagiti kakabsat nga dada Apo buya dengdengeg iti daytoy a programa bidisyon kadi sa dinuman Apo nga ayanda sa dinuman a lugar iti terong islo dawatan mi Apo iti panang pakawan mo kadagiti adu basol ken modit iti basol basta dagiti nagkurangan mi kahit sapay kadi Apo tapakawanan na kanon dawatan mi iti panagministro ti Espiritu Santo kastamot Apo iti nagdakla na paraborkan daytoy iti dawat mi tinagan ni Panginoon. Amen. Iti daytoy kakabsat nga gundaway. Kayat ko man iti makitungtong kada kayo. Baten iti panagadal tayo kakabsat iti sasaw ni Apo Dios. Kahit ko man gayam kakabsat nga pagtungtungan ta daytoy Biblia tayo wenno iti nasantuan a kasuratan nga isu nga imnyawat kada tayo dagiti ama tayo dagiti henerasyon dagiti papatyan nga papadi wano dagiti papastor nga isu nga nangyadal kada tayo iti Biblia tayo tatada tayo man kausat iti mangyadal wano mangadal kadagitoy nga sasaw ni Apo Dios iti Hebreo chapter 1 verse 1 kunan natoy kadagiti ununang aldaw kunan ti Dios nagsao kadagiti ama iti nagduduma a pakapayan na ken nagduduma a pamayan babaen kadagiti mamadto adtoy iti una nang aldaw kuna na nagsao dagiti amma tayo wenno ti Dios kadagiti amma tayo kahit kuman kapsat kasubyanan ko sano iti panakaaramid na iti Biblia kapsat wenno iti nasanto na kasuratan wenno iti saon ni Apo Dios sa mangkon iti gundaway ana aramid ka kapsat iti adun ana palpalabasen nga tawen iti panamarswa ni Apo Dios manipod Genesis kakabsat takuna na idi punganay idi adda ni Moses kakabsat iti Midian adda isuna nga agpaspastor kadagiti karnero wenno kalding ni katugangan na nga ni Jethro kakabsat ti Espiritu Santo pinaltingan na ni Moses nga isu nga nang isurat iwati muna nga 5 nga libro iti daytoy Biblia tayo kakabsat manipod iti Genesis aging gana iti Deuteronomy daytoy nga espiritu ket pinaltingan na ni Moses amang isurat iti Biblia tamo yung kakabsat manipod ini punganay nga ni Adan kini Eva saan da pay nga nagkaroon iti libro wenno iti Biblia makunkon na wenno iti panagsurat iti laeng aramid ket dayjay panangi istoryada dayjay knapasamak ini dayjay kapadasan dagiti henerasyon ni Lolo nga Adan, ni Lola nga Eva, inistoryada iti napasamak, aging gana na ipasa-pasa kadagiti apapuko, iti apapuko. Aging gana nga nakadanon, kadagiti apapuko, kastamutan kini Moses. Idin, rumuaran dagiti adu nga istorya, ne, dudumamutan ti istorya. Iti dayto agundaway ni Apo Dios, dinutukan na ni Moses amang isurat, babaen ti Espiritu Santo, nga isurat nan iti Biblia. Akas nakatungpalan kakabsat ko na ni Jeremiah 30 verse 2 kuna natoy kastoy di kuna ni Jehovah Dios
o ti Israel. Kinuna na isurat mo amin at sasaw nga insaukan ka iti maysa nga libro. Iso nga na insurat ka kapsat. Idin insurat ni Moses baban iti panangipalting ti Espiritu Santo ken kuana manipod Genesis ken kastamat iti panag-travel daw na panag-exile da iti Exodo kapsat. Kastamat iti Numbers ken iti Deuteronomy. Aging gana kakapsat analpas na nga na surat da itoy. Dagitoy kakabsat nga surat manipod iti Old Testament. Ti Dios iti nang yadal wano nang ipaltiing. Kadagitoy nga mamadto kuno nang nga nagsurat wano iti nagduduma kapayan insurat da. Dagitoy nga sasaw ni Apo Dios. Ket idin nga dagitoy nga Israel wano dagitoy nga Hudiyo na aramid dagitoy nga kasuratan ison iti basbasan dagitoy nga Israel. Iti panawon, iti panakakaptib, o panakaalipin, dagito nga Israel. Iti may isa mamadto nga ni Ezra. Dayjay inurnos ng Biblia. Wano dagiti na santo na kasuratan. Wano da, kumakon ko na ili nga Holy Scripture. Dagito ikat sinalakniban ni Ezra. Iti may isa mamadto. Aging gana nga nagsubli damot lang sa Jerusalem. Aging gana nga isumot lang iti inusar da daytoy. Aging gana nga imay ni Kristo iti New Testament ket naaramid nga uray pa idi adda isu pa lang iti ususaran daw ano basbasaan da dagiti na santo na kasuratan iti Old Testament iti nagan na pa lang idi wano iti Holy Scripture ngem baten iti panaglabas iti tawen na aramid nga iti council iti Jamyak ken iti Carthage na urnos dagiti Biblia, wano dagiti babasit nga libro ang nagbalin nga Biblia. Kahit iso da ito'y kakabsat iti gigamantay tatan nga libro. Iti 397 AD, nalpas nga naurnos aminen nga Biblia, wano dagito'y libro ang nawagan iti Bible nga kakabsat. Kada iti kinagsal sa lunsod, apay no, adda iti naynayon ko mga saan nga umiso. Nga mamok, gayam kin kakabsat. Dayjay espiritu ang nagsao kini Moses nga isumot lang iti nangurnos iti Biblia isumot lang iti nang paltiing wano nagministro kadagiti nangurnos iti Biblia iti New Testament ken iti Old Testament around 1,600 years anay surat manipod kini Moses aging gana kini Apo Isus ken dagiti adalan na isurat iti Biblia ket surok nga 40 at tao iti nagsurat nga dagitoy pinaltiingan ida ni Apo Dios. Kuna na dito'y umay kadwa nga Pedro chapter 1 verse 20 kuna na dito'y nga umuna nga amumanyo daytoy nga uray anya padto ti surat awan ti naidumduma ti panakaitaros na. Ka uray kaano man awan ti padto ang naggapu tinakam ti tao. No diket ti tao wano dagiti tattao kuna na pinaltiingan ti Espiritu Santo nagsauda iti biyang iti Dios. Adtoy gayam kin kakabsat. Awan gayam iti bibiyang iti tao. Ngamin daytoy nga Espiritu Santo isu iti nangidalan kadagiti tattao tapno may surat kinaltiingan ida iti Espiritu Santo. May surat daytoy nga isu nga namunganayan iti pamati tumunggal maysa kada tayo. Nga itatan kasapulan nga maadal tayo kasapulan nga isu makusukimat tayo. Kuna nakakabsat matlang ditoy chapter 5 verse 39 da kayo si kuimati nyo ti sursurat agsipod ta pagarupen nyo nga adda kadakwada ti biagyo agnanayon ket dagito isuda ti mang paneknek may papan kaniyak atoy nga mismo nga ni Apo Isus pinaneknekan daytoy akasuratan wenno daytoy a Biblia iti panagbiag ni Apo Isus nga isu kumamot iti panagbiag tayo dayem mayataday ngamin sika gayem ken kapsat maawagan tayo amin iti Kristiyano. Iti daytoy agundaway sika nagbalin ka na Kristiyano ngamin dayjay ugali ko man daytoy nga Kristo nga panang sukimat tayo iti kabibiyag ken ugali na masarakan tayo ditoy. Ket inton isuro daytoy bagten iti kasuratan wenno iti Biblia kunana ditoy isuami na surat nga impalting ti Dios isumot ti naimbag apakasursuruan ken pakatigaran ken pakababalawan ken pakaadalan iti
kinalantag. Adtuyan gayem kin kakapsat. Maisuro tayo. Gapo taday ito nga mismo iti pagadalan tayo, dahi ugali dahi na marswa, dahi ugali dahi ng ted, kada ito nga soo, nga iso tinagbalinan nga Biblia tayo. Kit iti gundaway nga maadal tayo, iti ugali na kastantumuten ti ugali tayo, gagayam din kakapsat. Kit daytoy nga pag-uugali, daytoy ti makalangit, kuna na di jay, makalangit nga pag-uugali, ngamin daytoy ti ugali ni Apo Dios. Tainton na siya kakat agbasol, dituyak nga mabalbalaw. Tainton siya kat sabalin iti aramidak, dituyak nga matinggar. Ditoy kung maadal ko na iti amin at kinalantag. Iso iti Biblia. Wano iti nasantuan nga kasuratan. Kuna na pa kakapsat, iti Revelation, wano Apocalypse, chapter 1, verse 3. Kuna na to'y, naggasat ti bumasa ken dagiti agdengeg kadagiti sasaw. Diba to? Ket salimat matan na dagiti manbanag na isurat ken kuana. Tati panawen asadagan. Gayam daytoy man iti putputan tayo. Tati panawen kuna na asadagan. Nagbasak, nagdengeg kayo. Gamsan nga agpatinggay ijay nga may bilang tayo nga naggasat. Agpatinggan to kadi kayem gen kakapsat inton salimot-mutan tayo. Daytoy naisurat ditoy Biblia. Daytoy nabasa tayo, daytoy nangagan tayo, daytoy naadal tayo. Ijay tayo nga maawagan anagasan. Tapay makita tayo taglawlaw kuna daytoy dati panawen asudagan. Adun dagiti pagilasinan nga umay ket umay manen ni Apo Hesus. Ngem ti saludsod, sapay kadi. Babayan iti panangadal tayo. Babayan iti panangadal tagayam din kapsat. Kada iti nasanto na surat. Bakada ito'y Biblia. Wano iti sasaw niya po Diyos. Gayam din kapsat. Dahil kadi kayat niya po Diyos sa pagbalinan tayo. Isunto ka din iti maaramid. Ket sika, siyak, kanamin tayo. Mabalinan tayo ito kadi. Iti agtalinaed met iti langit ngayon sa gana tumunggal may sa kada tayo niya po Diyos. Niya po Diyos kada iti mang bendisyon kada iti nga adal tayo. Niya po Diyos kakamsat iti mang bendisyon. Tako na nagasat ti bumasa ken dagiti agdengeg kadagiti sasaw ti padto. Ket salimet-metan na dagiti banbanag anay surat ken kuana dati panawen asiden. Sakbay nga kararag tayo. Tawatip man iti panagkanta sa Mrs. Cook and ti Balas. Isang tahanan sa mundong ibabaw, sa gabay ng Diyos siya ang tumatanglaw. Masayang pamilya, Diyos ang pag-asa, ang salita niya ang gabay nila. Mga huwag ninyong kaligtaan na ituro ang salita ng Diyos sa inyong mga anak. Mga magulang sa bawat tahanan, ikaw ang una't siyang anak ay turuan upang wag mawaglit sa kaligtasan. Mga
salita ng Diyos sa inyong mga anak. Kung nais mo'y mapayapa at ligaya sa buhay, ikaw ay maglingkod sa Diyos na buhay. Iyong pangunahan ang iyong tahanan, ang pagsambay huwag kalimutan. Mga magulang, huwag ninyong kaligtaan na ituro ang salita ng Diyos sa inyong mga anak. Mga magulang, huwag ninyong kaligtaan na ituro ang salita ng Diyos sa inyong mga anak. Na ituro ang salita ng Diyos sa inyong mga anak. Agkararag tayo. Bendito ken managayat nga Dios, amami nga nalangitan. Iti daytoy apo nga oras, iti daytoy apo nga aldaw, dawatan ni kadikan ka. Nga iti kami, panagadal ka dagiti sasom, baiten apo tina santo na kasuratan, wano iti Biblia. Madda kadi apo, iti Espiritu Santom kada kami nga tumulong ang mga dal kadagitoy. Kas mangted kadi apo iti namnama tumunggal may sa kada kami. Iti agnanayon a kinapudno nga isu apo dagitoy nasasong. Dawatan mi kadi nga rodkan ka o Dios. Nga iti gundaway a panagadal mi sika kadi apo iti mang bendisyon kada kami. Bendisyon na mapo dagitoy a nagbuya, dagitoy nga nagdengeg, kada ito'y apo nga sasong. Sika kadi apo iti mang salaknib anan anay kadakwada. Sika kadi apo iti mang pakawan met kadagiti adu a nagbasulan ken nagkurangan mi kanka. Tapno iti gundaway nga iton masukimat minapo dagitoy nga sasom. Ay bilang kami to kadi apo iti panakaisalakan ngayon karim ken insaganam tumunggal may sa kada kami. Agyaman kami o Dios. Kaamin dagitoy dinawat mi ida. Itinagan ni Apo Mang Jesus. Amen. Naimbag nga oras tayo kakumsat ni Apo Dios kadi iti mang bendisyon tumunggal may sa kada tayo.